ac yn cloi'r gystadleuaeth Parti Dyffryn Clwyd. Ac yna, fe gawson nhw gosod yn y drefn yma gan Einir Wyn Jones yn fuddigol Parti Dyffryn Clwyd Dinbych, yn ail parti ysgol gyfun Llangefni Ynys Môn ac yn drydydd aelwyd chwilog Pwllheli a Trystan fi'n sgwrsio efo'r buddigwyr. Enillwyr y gystadleuaeth Parti Werin o dan 11 oed, Parti Dyffryn Clwyd! Wel, wir, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Sut deimlad ydi o Celyn gafal yn y tŵrs na? Arbennig. Yndi, disgrifio'r dŵrs i pawb adre? Mae'r tlws yma wedi cael ei roed yn arbennig gan Ysgol Glanaethwy blwyddyn yma. Mae'r G yn cynrychioli glan a mae'r A yn cynrychioli eithwy. A di cael ei wneud allan o wydr? Do. Di o'n drwm? Eitha drwm. Gwatio allan o fan, oce? Achos dwi'n mynd i gael sgwrs efo Leah Owen fan hyn, sydd wedi bod yn brysur iawn yn cadw cow ar y merched yma. Sut rei ydyn nhw, Leah? O, rei gwyllt ofnadwy. Gwaith cadw trefn o'n nhw. Na, maen nhw'n hwyliog iawn. Dwi'n cael lot o hwyl ni'n cwmni nhw. Ac a dipyn o wyddiant efo nhw? Do. Da ni di bod gweithio'n galed chwarae teg. Maen nhw efo gymaint o bethau eraill i wneud hefyd, ond maen nhw'n ffyddlon iawn. A da ni wedi talu ar ei ganfed yndi. Llongyfarchiadau mawr a gobeithio parhau efo'r llwyddiant hyn yma. Ie? Gobeithio, ynddi? Mae gennym ni'r cor a'r cor Gwerin hyn yma hefyd. Wel, bob lwc o gweddill y gystadlu. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.